Ora asuri lage. Police manu para bi prarthana kuri na ki na bi. Hosa koi ase. Etu karne koi ase. Aji moi logote apuni khan laga youth pastor para ekta topic dia toh hoile, a responsible youth. A responsible youth koise. Etu ami khan aji responsible youth ekta hua nai koile toh tai nisna hobo naparibo. Apuni khan la youth advisor nisna hobo naparibo. If you are not a responsible youth today, you will not become like me. If you are not a responsible youth today, you will not become like your youth pastor tomorrow. Etu ase, ami khan sob etu mone rakhibi. Aji responsible youth ekta hoise koile, apuni ki kuri ase tate apuni laga determination, commitment bhal rakhi kena thakia youth ekta dangor hobo de. Etu youth hi age jabo. Aji apuni eko dreams and visions and ambition eko thaka nai koile toh eko nohobo de. Khan ke kobo, school te apuni khan logote ki bi teacher khan para apuni khan laga hobbies, ambition, vision etu khan hudi na nohude classroom te? Hudi na nohude? I want you to interact with me. Etu tu jungle ase, church. Hello, youth khan picnic, Police Baptist Church Longleng picnic aro seminar mili kena acha etia yate. Etu kitchen, river kitchen koi thake, etu ase. Aro Phom Baptist Christian Association laga youth secretary Mr. S Phakmai Phom, tai para youth khan logote on the theme a responsible youth koi kena etu laga topic tai para share kuri ase. Sob manu bi prarthana kuri thaki. Nohoile officers, IPS, IAS, scientist, doctor, engineer, alag alag hobole mon jai. Am I right? So all of us have the ambition, visions, hobbies in our life. Etu nathaka manu ke tu ki koi? Praise the Lord. Kiman bi Actually, we don't. Khushi ase ho, Isor la bacha khan. Nodi kinar te eneka bohi kena seminar loa toh ekdam attention. Tai khan etu huni ase de. Everybody is equal in the eyes of God. Thank you, Lord. Thank you, thank you, Jesus. For each